Sir, RCM बारे में बताओ तो, थोड़ा सा कार्बी आंगलोंग लोगों को। Thai don atum yo, dei, photo chiklik lok lok heng lo. Ilitum la traditional dress pen chingthang lep tetik po hedi. Arhi theklonglo, celebrity ateng lo. Good morning. Jo pini tame nangle alo hadak Simla pen hedi atumi ne vanglo mati dei. Anke pini 4 o'clock along si nangle hadak ke non dak hotel along si dolo. Pen dak lang chinglu ar aja et lo ke non ke barbo pulo jo. Mane RCM hedi anniversary 22 years kechoklo pini RCM hedi lasi non hadak chetong rem chingko kadokave. Dak India an ke do lapan no bon ho mane ke join atum hedi nangchetongdun he non itum tame sono yo. Lapu tame traditional dress en lablo neke en neke penap five star hotel along si enpo bujalo endun dalo pini ke. Jo, don atum adap ek ke barlo netum ta, time ke 8 o'clock lo la Delhi a market la hithi lo yo. Non ke Indira Gandhi Stadium tho dan minon. Hadak si meeting do tho RCM meeting hedi anniversary meeting pini. Yo, car pen si kedam chesopek pek. Lapu hi puno. Kadokave ta hi. Yo, nanglang lo lapu hu, nanglang lo. Adim chingki nong lo, at jon le chethala. I love you. I love you all. Yo, dam lok lo, car pen si kedam. Amitabh Bachchan, Bachchan sahab. Amitabh Bachchan a hotel mala. Amitabh Bachchan hotel. Yo, don ta Amitabh Bachchan a hotel lake. Kethe so kali. Palang me so kali. Wow. You have not internet. Ave, net ave, net ave, neta ave det. Jo, don atum non nangle alo dak Indira Gandhi Stadium along hedi. Jo, chetong laplo. Dak ke All India la RCM company keklem atum hedi. Ladak kechetong renti po pini abang hedi. 22 years anniversary ketalon adim hedi. Nangle alo yo. Non lake ilitum ha Karbi Anglong pen abang atum angse lo la Diphu pen hedi. Non photo chiklik lo la atum tame. Don atum RCM pirthe along kamatha dam ateng det hotel an monit ke-ong ke hedi. Pirthe along RCM akam tong lut lam alo RCM company tong. Langtha he la an monit ke-ong ke he. Lason ateng monit ke-ong ke dei yo RCM company tong lut lam in all India ke pu ateng lo yo. Don atum langtha non la bang akhei atum hedi. Jo la ilitum la Karbi Anglong pen kevang atum an ini do-an hedi. Photo chiklik hedi lapu traditional dress pen apot la si hedi. Kechiklikdun renti ti lason lo ladak ke tho aphrang chu aman sa atum Delhi dam mati dei, Delhi along ta lason lo tho la traditional dress chingthangpo bang chu thai na re tho. Ining arong meme dei lason ke hedi, imena Karbi traditional dress ta la an aning kehang hang bang dokokpo photo chiklikdundunpo hedi. Celebrity ateng lo tho pen ini ingthan hedi. Mane celebrity ateng etik tho la traditional dress along si ke-en-o pote hedi. Lapu bang ko thai lok lo yo. Alangtum asor han hedi. La traditional dress along pulo. Yo langtha, yo lo. Celebrity ateng lo. Yo, don atum kangtui sole laso angsong pen hedi, view tame theklong hala dak pen angsong si dam pote hedi yo. Oh, dak an the-o la ho ne choli view nang nang ta. Phone along si hedi the-o. Monit dam me bon arlo pen hedi. View lang me hala hai ke yo. Flyover tame dolo yo. Monit te monit lo pini RCM hedi. Dasi dolap lang netum tame damde lang. Jo, don atum RCM a logo lo ke lapen ke I card tame chithik lo lapu ne pini tame dambom lo. Thai don atum yo, dei, photo chiklik lok lok heng lo. Ilitum la traditional dress pen chingthang lep tetik po hedi, cheo thai nang opo, korjang atum tame vangpo hedi. Langtha. Yo. Arhi theklonglo, celebrity ateng lo. Ini pudam et pute dak Karbi Anglong pen ke nelitum si first lo bon lo dei, non RCM pen nangkedo anniversary lo dei. Thap tum dei hekta, nelitum tame dak nanglelo. Lalo, lasi laso video abang ke, matu tame share po, pusi neli ahin pen ning chethe lo he, kadokave tame dei. Pachethang lonang laso a company tame pachethang lonang no. Dak ason pute, dak ason arleng ke-ong pute dei, RCM ke All India chethang pute ateng lo. Ta itum Karbi Anglong abang chinine itum dokoklang mati dei, lasi kadokave ta pachini hurji aphansi laso video abang share vek tha kadokave tame dei. La isi, ili itum hem duk pen drop kave pen jat pen dei isi lata life aphan kereng avarsai do, lasi kadokave tame laso video abang ke lake share vek tha lake. Lapu ini han tame photo chiklikdun stop lo latum he. Angbong bisa seran jo ini basa han hedi. Lake ilitum Karbi Anglong pen ke akethe lo bon don atum non ako ke hedi RCM abang ke hedi. Labang si kejoin dun paphrang abang lo la ini abang si non abang ke. Chiklikdun abang ke ong ong yo. Karbi traditional dress hedi, mane uncommon mati ho don atum dak kevang abang hedi lalo. 70 से आ रहा हूँ, गुजरा हुआ। Nanglelo. Oi, dok dolap lo dei. Oh, lahenlo yo. Stadium में kethe so kali. Oh, ya. इधर। लड़के लोग कहाँ गया? अभी तक नहीं आया ना? सर, RCM बारे में बताओ तो, थोड़ा सा कार्बी आंगलोंग लोगों को। The RCM सर, आज हम लोग पहुंच चुके हैं दिल्ली इंदिरा गांधी स्टेडियम पर और आज आप देख सकते हैं कितनी इकट्ठा भीड़ है। करीबन 30,000 लोग एक साथ में होंगे और कंपनी का 22वां एनिवर्सरी है। और मैं विशाल सर को दिखाना चाहूंगा कि एक बार पूरा नज़ारा इनको एक बार दिखाए कि कितने सारे पूरा हिंदुस्तान से आए हुए पूरे लोग हैं। और मैं यही बोलना चाहूंगा, जब तक हम लोग भीड़ में शामिल नहीं होंगे तब तक हम लोग कुछ अलग नज़ारा देख नहीं पाएंगे। और यहाँ पे आने के बाद लगता है कि जिंदगी 100 नहीं ना, 100 डिग्री एंगल से बदलने वाली है। और ये जो आरसीएम महारूपी सिस्टम है, इस सिस्टम से हम हर किसी के भाग्य को बदल सकते हैं। और पूरा ये देखिए, पूरा हिंदुस्तान के कोने कोने से आए हुए जितने बड़े बड़े अचीवर हैं, सारे नए लोग हैं सर, सब आए हुए हैं। Thank you. Welcome sir, welcome. So lasi don atum jo non la nelitum asar tame thanlo, nangtum chini ma chini ma la Hindi alam pen hedi. Non nangthanlo RCM alam koson son ma pu la nelitum aphan nangkevan asar abang lake. Non jo dak dambomlo, Indira Gandhi Stadium along hedi, non lapu nelitum pensi dambomlo jo. Oh, finally jo, don atum adung anlo theklong daklo non abangke Indira Gandhi Stadium tame hedi jo. Wah, scanning station ke-ong he jo, di checking, checking ke-ong. Jo, dak tame banner theklonglo, 22 years. Mo pen laso ari checking ke penang ho ka nonsi checking lang jo. Dak. Okay. Tanglo. Thank you. Arlo, arlo, kelodun longle, lodun longle, la-an arleng ke-ong ke jangji ne, jangji ne, seta try dun nanglangpo. Arlo kelodunji aphan. Jo, don atum, dak nangle-etlo, non abangke dak chingni phrong Indira Gandhi Stadium along hedi jo, non lapu neli aphan tame arjupo RCM pen. RCM pen koson, RCM keklem pen kopi kachingthur si dolo nelitum nangli than pachini tha rat atum aphan. RCM keklemdun pen ba lo nelitum along along a-program ta dunlonglo, judunlonglo. Karbi Anglong ko-an ne itum chinine theklong, an ta chinilo theklonglo. Seta ta dunlonglo. Lalo. Taj Hotel an along chini, an ta nelitum dodamlonglo. Lapen adon to, pinu, nang abang than tha, RCM keklem ning aniyom abang kosonlo? RCM keklem ning aniyom abang ke, la nang joining ke, kami nang kali, non nelitum ta abang along joining lo nangthanlo, bai belek belek adim kami longlo, Simla ta longlo, non jo dak pini Indira Gandhi ke apa non anniversary la nangdunlonglo, sami nelitum ke hala, Birwara, mo adim, sami, api kuri adim, kami nelitum damlonglo. Ako sa chiklo. Hadak ta ko-an akethe ne, hadak ta nelitum theklonglo, ning samjinlo ili ta. Sitame nanglitum ta nang joining dun, pute nangtum ta koson nang join dun ta longpo. Ante, salary ke ante koson ajalo? Salary ke non la RCM keklem pen hedi? Salary ke lason ajalo nangtum commission apoisa nangkethak le dun, sitame nangtum mua hai hem chokong lo pute. Asa sa poisa ke long long mati. Sitame jo non nangtum nangtum puta along chonamdun pute poisa ke longle mati. Non dak nangtum nang joining dunlo pute. Nangtum ko-an ta sitame asa asa sitame longpo, ako klem pame ka team chibonai pute an ke angsong arlo longpo. Lo pini son an arleng ke-ong pute sitame nangtum nangtum longpo mati jo non RCM along ko-an si arleng ke dun kave sitame. Lalo, thank you. Ni, nangli abangsi dak pen ke non ko ke kethe ateng le he Karbi Anglong pen ke lasi nangli ha kejoin cheng ke komat alongsi kejoin dun chenglo? Kejoin cheng ma ta latum alongsi joinlo. Oh, non la itum aphan nangkevan asar atum along. Oh, koson nasi kachinidundetlo? Ai, nephan aman cheng pen dong la, Karbi Kedo West pen hadi. Lulitai Kedo Tharpi Kedo abang. Si, mane nehem abang si pine non. Nang arni pilo batai thom hai. Amat ne abang, West apuni nangpo la mane kosonsi dak le kam nangklempo. Jodi, mo athisi damji pute le kosonlo klempo. La mane bisas ede ajalo ya di. Oh, bisas ajoine mat pader dun tiklo. Aphi amat alang abang nangchoningri olo nehem bar bar abang lo. Amat lason chingki bom chingki bom ma hai. Oh, mesiani pon pujalo masi jono del hai. Amat alang abang non aphi abang, Non aphi abang methusen lo di. Non abang ke jo. Nahok le dam tame, kedam tame ning hang le ta ling ason lo abang nangpajui ponlo hedi anam kekom pen. Poisa pinang ne bu 100 kali he. Pi ke pinang ta asap sove lo mane. 100% pen ilitum kano 20, 30% bang le pidun ta cholo akhelo kedam tame di. Lasi to choro lo kadokave tame. Langka don atum jo. Lahelo jo don atum amo pen abang ke Indira Gandhi Stadium pu amo pen abang kalidetlo chini chetheder ma hedi. Non abang si jo lapu-an abang si kelabang si kelang tho jo. Labang si Indira Gandhi Stadium abang lo la non nelitum keloji abang hedi. Wow. Jo langka don atum nephi monit ke-ong tu ke hedi. Wow, jo, don atum arlo lo talo. Kanilun lokpo yo, kekanilun po non dak meeting dopo. नीचे सीट है क्या? Wow, Wangsong Langka. बैठ जाओ, बैठ जाओ, बैठ जाओ। Ong lapu tame yo. Langtha don atum, la-an lo yo, RCM a company la-an kachethang hedi yo. Nelitum arnisi pen nanglitum nang-arju pi akam lo kedam ke, pi akam lo kedam ke pu pini an ke nangthanlo don atum, nelitum kevang ke la RCM akam si vang dak ho. Meeting hedi. Dak anniversary kebi lasi kevang. Hindustan की सबसे बड़ी direct selling company, Hindustan के सबसे बड़े इंडोर स्टेडियम और हिंदुस्तान के सबसे 10,000 बीवी किया अपनी सेल डायरी के ऊपर, जिन्होंने इस बिजनेस की शुरुआत करी और अपने आप को प्रूव करके दिखाया। Jo, don atum, alam abang ke thong nangchon plot athe ke di, mane adap ik pen tame breakfast si pinang alam ti, madu ta nelitum abang adap ik si vang di, jalo ketong ma jame musit long ni tena pa jene se di. Ino mai kangchir lo, 12 o'clock po yo, non 15 minutes lo. Ke jak ho ba, building tame kangtui soli, dak Delhi along building nang ha. Ya kangtui so ke. Hotel bon lang. Dak dolaplo, room bhara lahai ta dolaplo bo. Si non breakfast chui puja la hedi yo, lasi kulat churi bom aso sa kulat me hedi. Bread lahai le dote bread lahai si chopo puja lo he. Lasi yo, tong bom. Jo nini Khonjari ape si. Charvak do alang washroom dam hedi. Don atum, lake Indira Gandhi Auditorium Hall hedi, anung pen lo abang ke lasi. Non abang ke kedampo puja lo dodun de lo. Mane itum ta breakfast hem pen nangchevang veder ma hedi, mane dun-et lo yo. Hai, don atum. Eha, cha, ha. Aso atum ta he. Eha, cha, ha. Alun he. Don atum yo, kijui lok lo non ke. Hall kethe sosoli auditorium hall hedi, non dak Indira Gandhi Auditorium Hall along pen non dak bang alo lapen lapu ta kethe soli yo. Kopilo ne dak bang ke sini. Non bai room chedampo puja lo, dak eha cha ha, itum Karbi dance, traditional dance kan-et pen lasi chedampo puja lo. Anang cherong lo, adap pen ta hedi, breakfast ta nangchoche, ajat de ma hedi, pok ta kangchir lo, lasi kedampo puja lo, lasi vlogs ta epat jutpo la-an lo, ning arong pik lo, lasi kadokave tame laso channel subscribe lang atum subscribe ma lapen like pilang atum pinon lapen mo kaprek video along tame akeme keme video angthek longverpo nangtum hedi, lasi neli channel along nang subscribe pinon de, kadokave ta bye bye, mo next Taj Mahal vlogs along le chetong. Wow, auditorium hall kethe, auditorium kali lake ho. Koson apo stadium don atum. Wow, stadium yo. So address pen he, rahi the iklong don atum yo. La address mane Khonjari ape pen hedi, ilitum Karbi traditional dress hedi. Oh, mane rahi the lo, bang to nanglangdun pong pon arjudun re. Puna apotlo, pu thanpo hedi, ning arong meme itum Karbi traditional dress ke hedi, lapu atum ke aning hang pikpik ho. La, la. Si penap ke neli tame full dressing thangpo. Don atum yo, rickshaw si thap, ke rickshaw ne. Tom-tom. Tom-tom aso yo. Biar aja di. Biar aja yo, chet dress. Bang free jang yo, ta lapu aphi banghini ke apu tang banghini. Kelang me yo tovar ta, ita ka aphi si do. Yo, India flag don atum. Wow, hi Delhi bang pen lote la India flag bang. Ketheklong bang ning kingsam pikan lo yo. Bang ta Delhi te hedi laso India flag bang ke chethang pik lo. Jo, non abang ke aphrang lang nangkok lo. Lahan hedi rung tangtang de lo aphi arding munang na. Meh.